Hello students, welcome to Mathematics Study channel. In the last class, we discussed about relation and function, and we have already completed so many problems. We have completed up to question number 12. So today we are going to start from question number 13. So what is question number 13? Let's try to solve. The question number 13 is show that the relation R defined in the set A of all polygons as are equal P1 P2 such that P1 and P2 have same number of sides is an equivalence relation. এইখিনি হল আমাৰ ফার্স্ট পার্ট and second part to আছে what is the set of all elements in A related to the right angle triangle T which sides 3, 4 and 5. It is a very important question. So first of all we are going to show that it is an equivalence relation. The first of all the given relation is given here. So first of all right here it is given here, given R is equal to, the relation is P1 P2 P1 comma P2 such that P1 comma P2 such that P1 and P2 have same number of sides. P1 and P2 have same number of sides. যে P1 আৰু P2 কি আছে সমান সংখ্যক সাইডস মানে বাহু আছে তেতিয়ালে যেটো পলিগন তো ফার্স্ট অফ অল we are going to show that it is reflexive. The number A লৈছো for reflexivity যে for reflexivity রিফ্লেক্সিভৰ কাৰণে আমি কি ল'ব লাগিব যে ইয়াৰ পৰা আমি দুটা এলিমেন্ট ল'ব লাগিব আৰু এই এলিমেন্ট দুটা কি সেম হ'ব লাগিব এই সেম এলিমেন্ট দুটা ক'ত থাকিব লাগিব ইয়াত থাকিব লাগিব যে obviously R is reflexive. That I mean obviously R is reflexive. Why? That obviously R is reflexive as every polygon have same number of sides to itself. যে প্রত্যেকটো পলিগনেৰে কি হয় নিজৰ সৈতে সমান কিটাকে সাইজ থাকিব ইয়াতো কোনো সন্দেহ নাই তো সেম নাম্বার অফ সাইডস উইথ ইটসেলফ যে প্ৰত্যেকৰে কি টু নহয় তো উইথ হ'ব উইথ ইটসেলফ যে নিজৰ সৈতে সদায় কিটাকে সমান সাইজে ৰাখিব তো obviously R is reflexive as every polygon have same number of sides with itself নিজৰ সৈতে কিটাকে সমান সাইজ থাকে তো this is reflexive. Number 2 B for symmetry TRY for symmetry let P1 comma P2 belongs to R. যে আমি দুটা এলিমেন্ট লৈছো কোৰ পৰা লৈছো আৰৰ পৰা লৈছো P1 comma P2 belongs to R. That implies according to given condition is what P1 and P2 have same number of sides. So since P1 and P2 belongs to R, so we can write P1 and P2 have same number of sides. So ইহঁতৰ কি থাকিব same number of sides থাকিব যদি P1 আৰু P2 same number of sides থাকে then আমি ইয়াক উল্টাই লিখিলেও সেম হ'ব P2 and P1 have same numbers of sides. So this implies that we can write P2 comma P1 also belongs to R. The first we take P2 belongs to R and we get P2 and P1 is also belongs to R. Therefore, R is symmetric.
Okay, R is symmetric. Now we are going to show that R is transitive. So C for transitivity, we have take three elements. Let P1, P2 belongs to R and P2, P3 belongs to R. যে আমি ট্রান্সিটিভিটিৰ কাৰণে কি লৈছো দুটা P1, P2 and P3 তিনটা এলিমেন্ট লৈছো কাৰ পৰা R ৰ পৰা লৈছো. This implies, so according to given condition is what? If P1, P2 belongs to R, then P1 and P2 have same number of sides. So P1 and P2 have same numbers of sides. Okay, same number of sides. And according to condition number 3, P2 and P3 is also belongs to R. Then we can write here P2 and P3 have same numbers of sides. এতিয়া হলে ইয়াৰ পৰা এটা কথা বুজা গল যে P1 আৰু P2 কি আছে same number of sides আছে. আকৌ ইয়াত কৈছে P2 and P3 have same number of sides. Then from this and this, it is clear that P1 and P3 have same number of sides. Okay? So P1 and P3 have same numbers of sides. So P1 and P3 is the same number of sides, then we can say that P1, P3 also belongs to R. So according to condition of transitivity, so R is transitive. R2 to transitive হৈ গল. So first we show that R is reflexive. Secondly we show R is symmetric, and thirdly we show that R is transitive. Hence R is an equivalence relation. এতিয়া R টো এটা কি হৈ যাব আমাৰ equivalence relation হৈ যাব. এতিয়া সেকেন্ড পাৰ্টটো আমি কৰিম. Now second part to আমি কৰিম এতিয়া second part. তো second part ত আমাক যেটো answer কি কৈছিলে যে question টো আমাক second part ত কৈছিলে যে what is the set of all elements in A related to the right angle triangle T with sides 3, 4 and 5. এতিয়া হলে কি হ'ব আমাৰ the elements in A related to right angle triangle T. কি আছিল এইখিনি আমি লিখিব লাগিব which sides কিনি আমি চাই লও sides কিনি কি আছে 3, 4, 5 and 5 are those triangle যে হেবিলাক triangle কোৱা হ'ব which have 3 sides. যিবিলাক triangles কি আছে তিনিটা sides আছে হেবিলাকক কি কোৱা হ'ব এই right angle triangle ৰ লগত related বুলি কোৱা হ'ব. Hence set of all elements কোনখিনি element হ'ব ইয়াত hence set of all elements in A related কাৰ লগত related হ'ব যেটো T আমাক দিছে related to triangle T হ'ব is the set of all triangles এইখিনি হল আমাৰ second part, the element in A related to right angle triangle T with sides
3 4 5 are those triangle হেইবিলাকক ট্ৰায়াঙ্গলক কোৱা হ'ব which have 3 sides যিবিলাকৰ কি আছে তিনটা সাইড আছে hence set of all elements in A যে set of all elements in A related to triangle T যে air যিখিনি element আছে অর্থাৎ A যিখিনি A সেটত যিখিনি element থাকিব আৰু T যেটো triangle আছে ইয়াৰ is the set of all triangle অর্থাৎ set of all triangle খিনি কি হ'ব ইয়াৰ লগত related হ'ব এইখিনি হৈছে আমাৰ ওকে now we are going to solve question number 14 it is a very important question for final exam let L be the set of all lines in xy plane and R be the relation in L defined as R equal to L1 comma L2 such that L1 is parallel to L2 show that R is an equivalence relation find the set of all lines related to the line y equal to 2x plus 4 so ইয়াৰ দুটা পার্ট আছে ফার্স্ট আমি এক নম্বৰ পার্টটো কৰিম the first of all we are going to show that the given relation is an equivalence relation the for equivalence relation we are to show that R is reflexive R is transitive and R is symmetric also so first of all it is given that given R equal to L1 comma L2 such that L1 is parallel to L2 যে L1 to L2 হতে কি হয় প্যারালাল হয় এটো হল আমাৰ given relation তো প্ৰথম আমাৰ যেটো আছে এই এক নম্বৰটোত আমি দেখাব লাগিব R is reflexive তো ফার্স্ট আমি reflexive দেখাম তো for number L ইছু for reflexivity for reflexivity R is reflexive R to কেনেকৈ reflexive হল R is reflexive আমি লিখি দিছো কি R is reflexive how R to কেনেকৈ reflexive হ'ব যে R is reflexive as any line suppose L1 is parallel to L1 অর্থাৎ যিকোনো লাইন নিজৰ হৈতে সদায় কি হয় প্যারালালে হয় because this is a xy plane so any line এইবিলাক যিবিলাক লাইন আছে any line এই লাইন বিলাক এই দুটা লাইন কি হয় সদায় নিজৰ লগত কি হয় প্যারালাল হয় এই কাৰণে লিখা হৈছে যে R is reflexive as any line L1 is parallel to L1 অর্থাৎ L1 এর হইতে কি হবে সদায় প্যারালালেই হবে তো it is reflexive number 2 B for symmetry a symmetry to our q for symmetry let L1 comma L2 belongs to R আমি দুটা এলিমেন্ট লৈছো R ৰ পৰা কি এলিমেন্ট লৈছো L1 and L so according to given condition L1 is parallel to L2 যে L1 to কি হয় L2 parallel হয় this implies so ইয়াৰ যদি এইটো L1 হয় আৰু এইটো যদি কি হয় L2 হয় তেতিয়ালে কি দেখা যায় যে L1 is parallel to L2 then L2 is also parallel to L1 so you can write here L2 is parallel to L1 তেতিয়ালে আমি এটো লিখিব পাৰিম এনেকৈ L1 L2, L1 belongs to R. জানি লৈছো L1 L2 belongs to R and আমি পাইছো কি L2 L1 belongs to R. So R is symmetric. তেতিয়ালে R টো কি হৈ গল আমাৰ symmetric হৈ গল কাৰণ symmetric ৰ যেটো কন্ডিশন হেতু ইয়াত কি কৰিছে satisfied কৰিছে. So number C for transitivity transitivity কারণে আমি কি লব লাগিব তিনিটা এলিমেন্ট লম let L1, L2 belongs to R and
L2 comma L3 is also belongs to R. যে আমি ইয়াৰ পৰা কেটা লৈছো তিনটা এলিমেন্ট লৈছো L1 L2 and L3. That according to condition this implies that if L1 L2 belongs to R, then we say that L1 is parallel to L2, and this implies L2 is parallel to L1. L2 is parallel to L3. Okay. So from this, here we say L1 is parallel to L2. Suppose this is L1. Okay. And L1 is parallel to L2. Then this is L2. This is L1 and this is L2. And L2 is also parallel to L3. Then this is L3. So what we have, if L1 is parallel to L2 and L2 is also parallel to L3, then we can say that L1 is parallel to L3. So this implies that from these two we can say that L1 is parallel to L3. If L1 is parallel to L3, then this can be written as L1 comma L3 belongs to R. Since L1 and L3 belongs to R, so R is transitive. So R to ki hoye kya transitive hoga. Since R is transitive, since R is prothomote ami dekhaisu reflexive, since R is reflexive, comma symmetric and transitive, so R is an equivalence relation. এতিয়ালে R to এটা কি হৈ যাব equivalence relation হৈ যাব. Clear? Now we are going to solve the second part. তো second part of যিখিনি কথা কৈছে আমি এইখিনি প্ৰথমতে চাই ল'ব লাগিব. Second part of কি কৈছিলে, show that second part to find the set of all lines. The set of all lines, গোটেইখিনি lines ওলাব লাগে related to the line y equal to 2x plus 4. তো given line to আমাৰ কি আছে y equal to 2x plus 4, আৰু ইয়াৰ parallel হোৱাকৈ just find the set of all lines related to the line y equal to 2x plus 4. তেতিয়াহ'লে আমাৰ যিটো line equation দিয়া আছে এইটো হৈছে y equal to 2x plus 4. The set of all lines, related to the line to আছে y equal to কি 2x plus 4. আমাৰ line, the set of all lines that are parallel to the line y equal to 2x plus 4. অৰ্থাৎ এই লাইনৰ সৈতে যিবিলাক লাইন কি হয় প্যাৰেলেল হয় সেই গোটেইখিনিৰ সেটটোৱে হ'ব কি এই সেটৰ সৈতে ৰিলেটেড হ'ব. Now slope of the line, এই লাইনটোৰ slope কি হ'ব y equal to mx, y equal to 2x plus 4. ইয়াৰ slope টো হ'ব কিমান m equal to 2. আমি ফার্স্ট ইয়ারত যেটো পাইছিলো কোঅর্ডিনেট জ্যামিতিত slope of the line m equal to, if mx y equal to mx plus c is the equation of a line, then slope of the line is m equal to what? Here m is represented by 2, so here slope of the line is m equal to 2. And it is also noted, আৰু আমি এইটো কথাও জানো যে যিবিলাক প্যাৰেলেল লাইন হয় সেই প্যাৰেলেল লাইন বিলাকৰ স্লোপ বিলাক কি হয় ইকুৱেল হয়, এই কথাটো আমি জানো. So it is known that
known that the slope of the parallel line, it is known that the slope of the parallel line is same. যে parallel line or slope বিলাক কি হয় same হয় এই কথাটো আমি কি আগতে পাইছো বা জানো the line parallel to the given the line parallel to the given line is of the from y equal to যেটো slope to same হবো তো 2x plus ইয়াত কি হবো যেটো 4 আছে এইটো খালি চেঞ্জ কৰি দিলে হল ইয়াত c লৈছো where c is what c is a constant where c belongs to r r is a real number okay so c is constant where r c belongs to r এতিয়া হলে parallel line to কি হবো আমাৰ এনেকুৱা টাইপৰ হবো y equal to 2x plus c hence set of all points set of all not points sorry lines hence set of all lines parallel to the given line hence set of all lines parallel to the given line parallel to the given line is given by y equal to 2x plus c y equal to কি হবো 2x plus c where c belongs to r এখানে আমি ইয়াত লিখি দিম where c belongs to r এতিয়া হলে এইখিনি হল আমাৰ কি आंसर ওকে now we are going to solve question number 15 so question number 15 is let r be the relation in the set 1 2 3 and 4 given by r is given here shows the correct answer তো এইবিলাক স্টুডেন্টে নিজে নিজে কোনটো কারেক্ট হ'ব যেহেতু গোটেই চেপ্টাৰটো আমি পঢ়িছো তো কারেক্ট আনসাৰ খিনি স্টুডেন্টে নিজে নিজে ঘৰত উলাই লব বুলি মই আশা ৰাখিছো তো থ্যাংক ইউ নাম্বাৰ 16 টো মই চাইছো এতিয়া 16 টো সেম আছে যে 16 টো কৈছে let r is the relation in the set n given by r equal to a comma b such that a equal to b minus 2 where b is greater than 6 choose the correct answer to correct answer to কি হ'ব এইখিনি স্টুডেন্টে নিজে ঘৰত কৰি লব মই বুলি আশা ৰাখিছো তো থ্যাংক ইউ আজিলৈ মই ইয়াতে শেষ কৰিছো ধন্যবাদ